Mbandu, ye mama Kenge Lufuma. Bandundu izangani, ye mama izangani. Makanda mamo ka matuka va kimosi ko. Mabundu ma nzenza basamuna ko. Beto bakota tuka madamu yena. Kasi moyo Kongo ka bakulu ko. Tata Nzambi mu mbalukulu wasemenza. Nzambi wavana makanda mamingi. Utusomene tanga Bibila diau. Mindele bayiza mu kutumuna. Mabundu ma nzenza basamuna ko. Beto bakota tuka madamu yena. Kasi moyo Kongo ka bakulu ko. Tata Nzambi mu mbalukulu wasemenza. Yandi wavana makanda mamingi. Utusomene tanga Bibila diau. Mindele bayiza mu kutumuna. Tata Nzambi wavana makanda mamingi. Oh, bisimbi. Bisimbi biandi. Konso kanda ye kinkulu kiandi. Konso kanda yandi ndinga mpe. Konso kanda ye bakulu bandi. Konso kanda ye ntumwa zandi. Konso kanda ye mvuluzi zandi. Makanda mamo ka matuka va kimosi ko. Tata Nzambi wavana makanda mamingi. Konso kanda ye bisimbi biandi. Konso kanda ye kinkulu kiandi. Konso kanda yandi ndinga mpe. Konso kanda ye bakulu bandi. Konso kanda ye zintumwa zandi. Konso kanda ye mvuluzi zandi. Makanda mamo ka matuka va kimosi ko. Mabundu ma nzenza masamuna ko. Beto bakota tuka madamu yena. Kasi moyo Kongo ka bakulu ko. Tata Nzambi mu mbalukulu wasemenza. Yandi wavana makanda mamingi. Utusomene tanga Bibila diau. Mindele bayiza mu kutuvuna. Mutosha semina mingi ye bibulu. Iboko kakangila bantu ba banza. Mbwa kalendi buta ngulu ko. Ngulu kalendi buta dimeme ko. Dimeme kalendi buta nkombo ko. Makanda ma dibulu ka matuka va kimosi ko. Tau kalendi buta manga ko. Manga kalendi buta malala ko. Malala kalendi buta masangu ko. Makanda ma miti ka matuka va kimosi ko. Bonso kasemina miti ye bibulu. Iboko kakangila bantu ba banza. Mbwa kalendi buta ngulu ko. Ngulu kalendi buta dimeme ko. Dimeme kalendi buta nkombo ko. Makanda ma bibulu ka matuka va kimosi ko. Nsafu. Nsafu kalendi buta manga ko. Manga. Manga kalendi buta malala ko. Malala kalendi buta masangu ko. Makanda ma miti ka matuka va kimosi ko. Mabundu ma nzenza masamuna ko. Beto babota tuka madamu yeka. Kasi moyo Kongo ka bakulu ko. Tata Nzambi mu mbalukulu wasemenza. Yandi wavana makanda mamingi. Nkembo. Makesa ti. Tiya. Ingeta, bonso bwena fu kiasisa bakulu beto mu Kongo dia Ntotela. Mwana Kongo katemene va ntasa zimpangi zandi, yandi binene kukizayikisa. Kizayikisa, si kavova nkumbu andi, si kavova nkumbu a luvila lwa ngudi, si kavova mpe nkumbu a luvila lwa se diandi, mboki si kavana yenge kwa zimpangi zandi. I dina ilukundi bonso bwe lusansu lwa Kongo, nkumbu ame mbuta andi Nwaka, ngudi ye se bena mu luvila lwa Kinanga, sa vo Kinzinga. Kena mfumu Kinzinga, mwana bisi Kinzinga. Bambuta ye bayaya, yenge kieno. Yenge. Yenge diaka. Yenge. Yenge ku kati kia mase. Yenge. Ingeta, tekila diodio tuna tambika ntete diaka mbila mu sikimisa mpeve, nsamu ya zikela wanga wa kiandi kia Tata Nzambi a Mpungu. Ingeta, tuna kundeno mu kintwadi, tukundeno. Ne Lemba Mfumu, nge simikiza ye tunga ye tulula. Ngeye mfumu a ntoto wa mbangala. Ngeye simikiza ye ziona mielo mielo ku kinkole. Ye nata mio va mbata mongo kimpwanza kia kedika. Vana lendo kiaku kwa Bundu dia Kongo. Kidi vo kia katula bana ba Kongo dia Ntotela mu tombe kia nzimbukusu, ye kubanata mu ntemo wa ludi. Nema vana nkembo. Ngeye simbi kivananga ndwenga za Ne Kongo Kalunga. Ngeye mfumu wa zola kusikila mu ntangu ikayimani. Ngeye simikiza ivana nkumbu za kedika. Kadi matsweki maku mena mu Ne Kongo Kalunga, walungula mu baboye biabio. Bika nkumbu a Bundu dia Kongo yakota mu ntima mia bana ba Kongo, ye fuluza nza ya mvimba mu muningu wa Bundu dia Kongo. Mfumu a Kitamina, ngeye simikiza ye vambesa ye yonzeka. Ngeye simikiza ye sweka ye monesa. Ngeye simikiza ye tunga lufulu lwa kedika mu Kongo dia Mbumba. Fila ngangu zaku mu yinza dia Kongo, kidi vo ziza zatunga lufulu lwa Bundu dia Kongo, lwa Kongo dia Mpa, ye nata dio ku ndungunu ya lunga. Ne Mpungi a Mfumu, ngeye simbi kikunanga mu fulu kia nlongo. Ngeye ntemo na mu kati kwa ntemo. Ngeye Mpungi a Mfumu mu Kongo dia Mbumba. Bika mpungi aku kiatenga na mu ngolo beni, ye kulumuna ngizingila ya nene, yina nata Bundu dia Kongo ku ndungunu mu mveti zati zazo. Mfumu a Mansweki, ngeye simbi kimonesanga kieleka. Ngeye wena tuti dia tiya va mbata mongo wa nlongo. Ngeye simbi kinatanga miela mu kilongo kia ngindu za Ne Muanda Nsemi wasema zulu ye ntoto. Ngeye simbi kena ye sabala kitiya va koko, vana nsabi za tiya twaku kwa makesa ma Bundu dia Kongo, kwa nkangu a Kongo, kidi vo wasema ye simbikisa nza mu kimpeve mu kinsuni. Ne Matanina Ludi, ngeye simbi kibulanga matadi mu nganzi. Ngeye simbi kidiatisanga mu yinza dia mvita. Ngeye simbi kibela na ntinu ya bwangala ku Kongo. Wiza, wiza, wiza kwa bana ba Kongo. Wiza wayitalala Bundu dia Kongo, ye nata dio mu bula matadi mu nzila Kongo, ye katula bana ba Kongo mu tombe kia nzimbukusu. Wa, oh, nge mfumu a lufwa. Ngeye simbi kizeye salu kia kinganga. Ngeye simbi kizeye bokila nganzi za zulu. Ngeye simbi kivwidi nsabi za manene mansweki. Kulumuna muningu wa ngolo zaku mu kilongo kia Kongo. Kulumuna muningu wa ngolo zaku mu makesa ma Bundu dia Kongo. Kidi vo Bundu dia Kongo dianata moyo ye lufwa mu tizi ya za nza. Nkembo, nkembo, nkembo kwa simbi nsambodia bitelama batadisa kiani ka Tata Nzambi a Mpungu wasema zulu ye ntoto, mu nkumbu a Mfumu eto, simbi kieto, Nzambi eto, Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta, i bobo, i bobo. Makesa bele tambona bo. Kwa fulu izidi, ka lwena banzenza ko, ka lwena zimpa. Zimpangi. Nkunga ututole beto vo, tuka, nsemuna kale ya ko, bakulu bata ya Musa. Musa. Sa vo disongele vo, kanda dia Kongo diakala ye kinzambi kia mwene ngibe. Kibeni. Nzeye vo, mbuta si kabangula malongi, tweti sala ntama ziwisa ne sala. Makesa nkembo. Nkembo. Sa vo zipambole mu wanga Kikongo, mbuta Mbangudi si kabangula mamunge si bo mutinga lukezi. Makesa ndi. Iya. Ingeta. Kwa zimpangi zizi, di makulu. bakulu beto bau vo, tekela watadia mona, tata diaku. Nkunga uyimbulu vava. Bau vo, se mono a tata Nzambi, kwe tata Nzambi katele makana ma bantu. Buna, si twakabula bilongi bia unu tatu mu ndambu zitatu mba. Ndambu ya ntete, si twavovela nsemolo a makanda ma bantu. Ba bantu. Mu manza kibeni, mpangi zame. Tata Nzambi Mfumu se mazulu ye ntoto, wena kwandi umo. Umosi. Kansi Tata Nzambi wavangula konso kanda dia bantu ye bakulu ba. Ye ntoto mia. Mia. Ye kinzambi kia. Mia. Ye mikulusi mia. Mia. Buna beto bandombe ka twabutuka mu Adam ye. Ye. Kansi ndombe wabutuka mu nkulu wa bakala Nzala Mpandu, ye nkento andi mama Nkenge Lufu. Lufuma. Ki mu ntoto mia Etiopia. Makesa ki? Zia. Buna, vo wele mu kanda dia Batundu, Japonais, Chinese, Coréen, Vietnamese, bau babutuka mu Izanagi ye Izana. Izanami. Izanagi bakala, kansi Izanami nke. Vo wele kwa Bangwaki, si wawa bau mpe diaka vo, babutuka mu Lantan ye Lantansan, babakala ni bo bakuba, bau babutuka kanda dia Bangwaki. Buna mindele kumina yiza ku Kongo, bayina kotisa luvu. Luvunu. Buna, mu kulunata mpangi zame, kwa batomene longoka kinkulu kia nza, batomene zaya vo ku Ngipiti, kwakala kinzambi kia lelo kibokila vo kinzambi kia ngwe ntangu, kinzambi kia ngwe. Ku Ngipiti, ku Ngipiti ya duma, badumisa Ngipiti ya mindele, kansi bando. Bandombe. Makanda ma mingi nda tuyanti ku masadisina, bakanga ngamba za balongo mu Ngipiti. Kadi Ngipiti bu ya duma, nza ya mvimba, bayenda baka mazayi kwa bando. Kwa bandombe. Kwa bandombe mu Ngipiti. Buna, kinkulu kiokio, ene bakala munwa, tuna kwele mwanzaki, tuna tanga mu kinsemi kapu, mu nsemo na makanda, tuna baka kinsemi kapu kia 78, nzila, mu nsemo na makanda ma bantu, tuna baka nzila ya 28 nate ya 30. Aketa nkembo. Nkembo. Nsemo na makanda. Bau vo, nzila 28, Yesu Kristo, mwatuka Kikristo, kinzambi Kikristo, kansi mu mbikudi Muhammad, mwatuka kinzambi kia Islam. Makesa nkembo. Nkembo. Bamindele batuka mu Adam ye Eva. Bandombe batuka mu Ne Nzala Mpandu ye Mama Nkenge Lufuma. Mu ntoto mia Asia, Batundu batuka mu Izanagi ye Izanami. Mafu bafunana ye kituka kanda dia Yapani, kanda dia Corée, kanda dia Chine, kanda dia Vietnam, ye bonso bobo. Kilo nkembo. Kansi bwabu ngeye ndombe, wayenda kikotisa mu Biblia kia Bayuda. Bwe, kia nkulu akwela mu nkanda wo. Kakwe? Kakwena ko, lele wanso, lele wanso. Kuna, tondo kietisa bwa ko beto ka twatuka mu Adam ye Eva konso nkumu. Biokele vava. Buna bau ko beto ka twatuka ku Ngipiti. Tekela twakatuka ku Ngipiti, nsikilukusu twavewa kwa Nzambi ya sambila bakulu be. Makesa nkembo. Kanda dia Kongo nkembo. Bau vo lweti katuka ku Ngipiti ye kwenda mu ntoto mia nsilu mia Kongo dia nto. Mais kiambu twasisa Ngipiti. Ngipiti twasisa yo mu kinkama kia 22. Mvu 22, 220. Makesa nkembo. Simbi kia Kongo yandi vo, nkulu eto mosi kabokele vo, lwiza, kadi Ngipiti isumukini. Nkembo e mono Mwanda Kongo, ka una sikila diaka mu ngi. Mu Ngipiti ko. Ngieti kulufila kansi, wiza ya kuvana nsikilukusu, si wena katambisa kwa kanda diako. Dia Kongo. Tuzolele twawa, tekela twakatuka ku Ngipiti. Nkulu eto, bo tulokele salisina Abalahami. Abalahami, beto Bakongo twakulonga ku nsi ya Kanana. Melekizedeki, ngudi a nganga ya bandombe, mu nsi ya Kanana, yandi watwadisa Abalahami, yandi watwadisa Abalahami. Bana ba fioti mu kimpeve beto mbuta zau. Makesa ti? Buna, nkulu eto watambula nsikilukusu kwa simbi kia Kongo. Nsikilukusu zozo zena mu kinsemi 192. Makesa nkembo. Nkatukulu a beto ku Ngipiti, simbi kia Kongo, wavana nsikilukusu kwa Ne Mvemba Zulu. Ludimba maka vovisa nkulu eto, tekila twiza mu ntotila Kongo. Dianzo? Tuna tanga mu kinsemi 192, nzila ya 36 nate ye 49. Makesa nkembo. Nsikilukusu za kanda dia Kongo kwa mbazi ya Nzambi ya kanda dia Kongo. Tukatuka ku Ngipiti, twiza mu ntotila Kongo. Dianzo? Mema nki kasonga kwa nkulu eto, tudimbeno. Mu kiese mayangi, keti momo tuna wa vava, mau beto tusalanga, evo kani. Tudimbeno. Mu nzila 36, simbi kia Kongo, kwa Ne nkulu eto yandi vo: Kuvilakana dio ko, o Ne Mvemba Zulu, nkulu kumwani Ne Mvemba Zulu. Kuvilakana dio ko, o Ne Mvemba Zulu vo, mu kanda diaku dia bena Kongo, muna tuka ntemo wa nene, una nata nsikumusu ina mwangana mu ntini zazo za Katiopa ye kienzo kia ntoto. Wau? Makesa nkembo. Nkembo. Beno Abalahami kwani luzeye, basadila kwa Tata Nzambi a Mpungu, bwabu luwa, simbi kia Kongo yandi vo, mu nkuna aku nge Ne Mvemba Zulu, si mwabutuka ntemo, una mwangana mu Afrika diadio. Diadio. Ye kienzo kia nza ya mvi. Ya mvimba. Teti tatamana, yandi vo tatamana vova. Nsi ngina kuluvana, twena ku Ngipiti, ka twizi ntete ku Kongo. Dianzo? Dianzo. Bau vo, nsi ngina kuluvana, yena nsi ya ntoko, ya nene, ye ya mpila ndoto za kimvwama. Mu diambu dia kimvwama kia kimpeve, kia bakulu baku, bakunsala mu mpeve mu kedika. Mu diambu dia kimvwama kia nsi yoyo, yoyo una kwenda. Mu diambu dia kimvwama kia nsi yoyo, babingi ku ntwala, bana yo zidina, bana yo nwanina, ye tomba mu tula yo ku nsi a bitambi biau. Makesa ti? Conférence de Berlin, bakulu beto bakidale vo nsi yo ebu tuna kwenda yo, nsi ya tanu, kansi bana ba Kongo si basikala mu nzila yayi, tuna tela wa ye nwana, kansi kudena twavidisa nsilulu zozo zo. Lwazinga moko ba mayala, ano mundele vo vovele vovele kwandi. Beto, nsikilukusu twavewa ku simbi kia Kongo, nsi yoyo ngina kulufila, ya nene beni. Mais mu diambu dia kimvwama kina kala mu nsi yoyo, makanda mayingi kuna sentu, bana zina nsi ya mpila. We, Kongo dia Ntotela kadi ketukila kwa mindele ko? Toti tatamana tanga. Mu nzila ya 39 bau vo: I dina, una dio sikidikisa kwa mfumu zazo za makanda ma bena Kongo, mu longa dio kwa babo vo nsisani yena mu nza. Nsisani yena mu nza. Bwabu balwamana nwika malongi ma Kikristu, lwayika ko, atu yamulu kwani Yesu zeye kwani. Bakongo, lwakituka bamo? Bamolo. Bamolo. Ah, Yesu zeye. Mais simbi kia Kongo yandi vo, una longa dio kwa mbandu zazo vo nsisani yena mu nza ya mpila. Vo luzingidi kweno moko vo, ah, tuyambula kwani Yesu zeye, si lwakituka bimantinu bia makanda mankaka. Muna simbi kia Kongo yandi vo, mu nsisani yayi, wonso una lembana mu nwana, mu kukitanina, ye tana mfwilu zandi, si kazionwa zo ye bungwa. Makesa ti? Lukezo mo kele kututana mu nsi yayi. Vo bambuta neto ka batelama ko, kana batweti tata bala bilo masuko kwa mindele ko. Yuki ubu tweti kulu yubu zadi beno vo, Yesu ni mbuluzi. Mais bakaka zeto bazaya vo, mu malongi ma kedika vo, si bu ikotele mu mpasi, bantu bafwete telama ye sala, mu nwanza kiko. Kiko. Bau vo, tweti tatamana, bau vo, Diodio kanda, dizolele vo balembwa vilwa biena mu ntoto miau. Babini mesika makutulu. Twa bungo? Twa bungo. Ye sala. Muna yandi vo, mu nsisani yayi, wonso una lembwa nwa mu mwana, mu kukitanina, ye tanina mvwilu zani, si kazionwa zo ye bungwa. Mu mayala, zakala za kinzambi, bazeyi malongo mpila ya bawu, yakoma mbele, yatena mbele, e Kongo muna. E malongo tuzolele vo makota mu mintu mia Bakongo babonsono. Kidi vo Bakongo bavutuka ba kianzi. Kianzi? Kianzi. Ingeta, bwabu, kinkole kizidi mu kwenda manisa, kapu biole tio titanga. Mvuluzi i nani? Mvuluzi i muntu utelamanga mu kwiza katula kanda diandi mu kinko. Mu kinkole. Mais Yesu mpangi zeto kayiza ku Kongo. Nkumbu a Yesu batunatina. Mais Yesu wana wavondwa ku Iseni. Muntu bavondele, kasidi diaka monika kinsuni ko. Lenda vuluza bantu? Mais mpangi zame, lulenda vana kifwani kimosi vo Yesu yiza kutuvuluza. Lukezi weti kututana kwaku. Ba Belge beti tana ku Congo Démocratique. Zi Français beti tana ku Congo Brazzaville. Banani batelama kidi nsi zeto zakala mu kimpwanza? Beto mosi kaka. Banani? Bwabu kimbangi kia Yesu vo yiza kutuvuluza ve kie. Vo Yesu yiza kututambuli, balutuvana kimbangi, vo Yesu watuvuluza, mu kia kimbangi. Ka kie? Ka kie. Ka kiena ko. Buna ngonda ya tukote, tuna ye umosi. Ntumwa ya kanda dia Kongo, ya mwela Kongo, watelama, ye nwanisa kinkole mu nsi ya mpila. I mfumu Neto. Beto mu Bundu dia Kongo, mbuta Neto, umosi mu ntumwa za kimayala, zatelama mu nsi ya mpila. Mais Biblia dia Bayuda dilusadisila mu nsi ya kuma mbuta Neto. Mwaka? Mwaka. Beno ba David luzeye, ba Elia, mais Elia katelama ku Kongo ko. Mvita zanwanisa Elia ku nsi ya ku Ise. Mu Bangunza kapu kia 41, mukulu nata vo nkanda wau weti vovela lusansu lwa lolo Kongo dia nto. Bangunza kapu kia 91, nzila ya 8 nate ya 9, mboki tuna baka mu nzila 30 nate 50. Ingeta, bau vo, mu mvu wa 1975, 1975, Mfumu Fidel Castro ku Cuba, Amerika, wafidisa mafunda 20 ma binwani bia bandombe za Amerika, zayiza sala sala e kusa kia bakulu ba mwela Kongo, ku Kongo dia Angola, mu lumbu kia 11, mu ngonda ya 11, mu mvu wa 1975, mindele mia Lukezo miakatula luyalu lwau mu ntoto mia Kongo dia Angola, diabaka kimpwanza, Mbuta Neto wakituka mfumu a nsi mu Kongo dia mpila. Keti ka kiese kwe? Va fulu kia sanisina Yuda, va fulu kia sanisina Yesu, beto vo i mfumu Neto watubakila kimpwanza kia mpila. Vo katunga ntoto tatamana suba kwa Portugais ye konso ku. Buna Mbuta Neto twazeye vo muntu wakedika i mpeve, bu kavutukisa ku nsi mu Kongo dia 17 de septembre, tuzeyi kinkulu. Buna bu kalwaka ku nsi mu Kongo, bakulu bakuntambula, kadi muntu wakedika i mpe. Babo mpeve yo yizidi ku nsi mu Kongo, bobo Neto wizi vo ingeta. Sidi baka kimpwanza vo ingeta. Meme nki bakunzayisa. Yau vo, Mbuta Neto, bu kafwa, ye lwaka ku nsi mu Kongo, lumbu kiokio bakulu ba mwela Kongo babonga kwa yandi vo: Nkembo, nkembo, nkembo kwa ngeye nkosi a Kongo. Mvita ku nodi yenina, Neto, tala Luanda, tala Kinshasa, tala mfwa mpe, nkosi a Kongo ku kakena ko, e zinkembo zeka zifu. Zimfumu. Bana ba Kongo lusikama. Bakulu beto bau vo muntu wakedika i mpe. Beto malongi mena mu ntu mia Bakongo, beto ku Bundu dia Kongo. Kwaku ka kwena nzenza ka mpangi ye mpa. Ye mpangi. Nkunga wa bakulu beto bau vo: Mu kinkole lwayenda zimpangi zeto, tuka lwayendila te lumbu eki. Nkama tanu za mvu zimeni bioka, bwabu tuvutukidi monana. O nkembo, tuvana nkembo kwa Tata Nzambi a Mpungu, tuvana nkembo kwa Nsimbi Teto, tuvana nkembo kwa bakulu beto, kuba tupikisi. Beno lwayenda ye beto twasala, ka tubewanga nzitusu ko. Tutadulwanga bonso bulu dia mfinda, yidina tuvule lubangu. Makesa ti? Yeah. Izami. Lwakala lwena mu luyalu vava luvwendi. Bundu dia Kongo, malongi meto ka ma kitantu ko, kansi ma bunda mpa. Tutomene zaya conférence de Berlin kwaku ka bisi Ngola katuka kwaku ko, ye kwenda ku Allemagne. Makesa ti? E Kongo dia Ntotela dia bakulu beto, ka mundele ko fwete kwiza kutuvana malongi ko, tubile mene zolasana. Sambu, malongi ma Bundu dia Kongo, i mu sukula mbweno ya kitantu, mindele basala kotisa mu ntu mia Bakongo. Zaïriens, langa, ku Bundu dia Kongo momo kwanka. Lunata nsangu. Kadi Bundu dia Kongo i ngudi, nkazi ya kanda. Uteti mona kitantu kena mu kanda, beto salu kieto, vana malongi ma kimpangi vo, nlelo wa kimpangi walo. Kadi bakulu beto bau vo, mvila za ntuka Kongo, ka zana ko tata twamwa. Kwaku ku Ngola Bakongo, Kongo Brazzaville Bakongo, e ku Kinshasa mpe Bakongo. Kwaku nzenza nani, kidi vo twaya kavondasana beto ye beto. Mavanga ma mindele, mavanga ma mindele. Ka vena ma kikristo vambisa, mayiza vambisa Bakongo, kansi malongi mena mu nkanda wau, i vutula kimpangi kia Bakongo. Kapu kia nsuka, bila nki lwizidi ku Bundu dia Kongo? Makesa ti? Eva konso no koko leto na wangi mazu, tutondele kweto. Bakulu beto bau vo, nianzi zazingi ka zinatanga tuvi ko. Tata Nzambi Mpungu kazolele kula bantu, bantu kasadilanga, kimbuka mpe kasa. Bafwete kala e mbweno ya kedika, bafwete tambudisa kwa mpangi zau. Bonso tuwilu nkunga vava. Lwamana baka nkanda wau, si lwamona vo mavata mamo mena yeto kwaku Ngola, mena mu nkanda wa mpila. Babelenda tala kitunga, Undiba kwe yena, ka ku Ngola ko? Malanga, Malanzi kwe yena, ka ku Ngola ko? Bengela kwe yena, ka ku Ngola ko? Kansi Bibila kiokio lwamana tala ku nima, si lwamona ntoto mia Iseli. Bwe, mintoto miomio mia Bakongo. Isongele mulele wa nsompa, lulenda yandi katanga, tuka Genèse nata Apocalypse, ka una tala mona nkumbu a Luanda ko, ka una tala mona nkumbu a Bengela ko, ka una tala mona mpe nkumbu ya Mala. Wau beno bampangi beno vo, wau nkele batunati, ni ingeta. Vo mu kwiza kutuvona wena nke. Kansi mu kwiza kutusiamisa, kutuvana luzingu ka nke, donc wayiza kutuvona nani? Ingeta mu manisa, Tata Nzambi Mpungu tekila diambu dia kwa vava ntoto, zintuma lwengisa balwe. Balwengisanga. Mfumu Kimbangu wasala lwengisa, zintuma zazingi mpe ku Kongo zasala lwengisa nsangu tuvani va fulu kia mpila. Tuzolele twatanga mu Bangunza kapu kia nsuka tuti manisina dilongi. Bangunza kapu kia 29, nzila ya 9 nate ye 51. Mu tandu kia bamfumu Kimbangu ke batelama, bakele yonzamanga mpila yayi ko. Swama bakele kwenda swami kadi babezi bamana kubamona, bakenge bavo. Bavo. Yaya Mvita Kimpa kuti ku mfinda ku Uíge keti ku Mbanza Kongo bakunkangi. E mu tandu kia tutona tuti kimpwanza. Mais bila nki? Bakulu beto bau vo, va mu bitambi bia ntete ntantu kalenda no, mais va ziuna zika be. Ludimbeno, mu kapu kiaki bau vo. Mu kapu kia 9, mu lumbu ki kazingula lukutukunu lwalu mu mfinda, Mbuta Mbumba yandi vo: Umosi mu nsamu wa nkudi utuna vovela, i nsamu wa Bundu dia Nsilulu, dina telama mu nsi yayi ku ntwa. Ku ntwala. Bundu dia Nsilulu. Nsilulu i promesse. Makesa ti? Babo Bundu dia Nsilulu dina telama mu nsi yayi ku ntwala. Ingeta ku ntwala. Mu mvu wa 1921, Tata Nzambi Mfumu wakutuvana nsilu vo, ku ntwala, si kafidisa ntumwa yankaka, yina kwiza soneka nkanda masoneka malongo ma Kongo. Bongele meso e! Bakongo, ka twakala ye nkanda wa kinzambi wa beto kibeni nkutu. Bonso mpe bana ba Isileli, bu bakala ku Ngipiti, ka bakala ye masono kwaku. Bu bavaika ku Ngipiti, ni mboki Mose kayandi sonika kinkulu kia kanda dia Isileli. Ka bu zazi zena nsilu. Mu manisa bau vo, ingeta, una kwiza sonika nkanda masoneka malongo ma Kongo. Nani lenda kwiza sala salu kiokio, vo ka i nlongi a Kongo yandi kibeni kaka kwe? I dina, ntumwa yoyoyo, ina kala nlongi wa nene, kadi yandi i nsese wa ngangu za Tata Nzambi Mfumu mu nsi mono. Yandi i nlongi a Kongo, una kwiza tunga lufulu lwa Kongo dia Mpa, ye kubika nzila mpatuleno ku Kongo. Nlongi a Kongo si katunga lufulu lwa Bundu dia Nsilulu, ye vana dio nkumbu ya Biza, bonso buna kadila luzolo lwa ntima andi. Kadi mabundu mamo ma nzimbukusu mena ku Kongo, mana katuka, ye sisila fulu kwa bundu diodio dimosi kaka dia Nsilulu, lwalu i luzolo lwa Tata Nzambi a Mpungu ku Kongo. Mpangi zame, vava tumanisidi kapu kieto, bau vo nsilulu zena. Bundu dio dia nsilulu dina kwiza, dia dina tatamana longa bana ba Ko. Kadi Bibila si kiavutuka ku kietu. Vava mu sikidikisa bampangi zeto beti nata nkumbu za zintumwa za Kongo. Mwamu kuma Mbuta Simão Toko, yena mwamu kuma Mfumu Kimbangu, yena mu nkanda wa mpila. Mais mpangi zeto zozo ka mu kubabela ko. Bakulu beto bau vo, kedika i kedika kwandi peleko ntantu vovele, e luvunu i luvunu kwandi peleko nkundi vovele. Sa vo mabundu mamo tweti nata nkumbu za zintumwa zeto, i bau beti sambisa Kikristo ku Ko. Kadi Mbuta Simão Toko wakala ngunza ya kedika, Mfumu Kimbangu wakala ngunza ya kedika, kansi nkumbu zau ka zena mu nkanda wa tuka ku Loma nkutu. Nkumbu Mfumu eto, Simbi eto, Nzambi eto, Mwana Kongo, tulombele bo. Ngeye wabambula makalanda. sabuka mu vita. Do wiza wa salasala ye makesa maku. Mu ngiza kuna kani sila Kongo. Wiza o katuleno. Kinkole kia kotisa Kongo zamani. Ha kuna kuna ntangu za katula. Tala mwekeselo Kongo. Wiza o katuleno. Ingeta, tweti nwana muna mvita ya wasila, mvita kulusu muna Kongo ya mvimba, sikimisa mitima mionso Kongo, wiza o katuleno, nge katuleno watuka mu vita. Bawonso beti kutakana mu kinsweki. Tala mabeti kubika. Dimba mabeti vova mu lukutukunu lwau lwa mimfwasi. Tata Dimba, bonso kanda dia Kongo dieti nyongina. Tala menga ma Kongo bonso meti tengulwa. Tala lufwa mu nza ya mvimba mu diambu dia bamindele. Nzambi a tiya, Nzambi a lunungu. Tentia ntangu, oh, tentia ntangu. Ntantu kana tatamana tokanesa nza ya mvimba. Va ntoto mambu, ku zulu mbambu. Tata Nzambi a Mpungu kutuwa. Dimba menga ma kondolo bila meti boka kwa nge. Dimba menga ma ntumwa zaku mamana tengulwa kwa bamindele ku Kongo. Mfuka za mambi, mamumba batuvangila ku Kongo, ka bazolele zo futa ko. I dina, bika nsilulu zaku zalungana, bonso bwina nsiku mia lunungu lwa Mfumu Mahanza. Nzambi a tiya, Nzambi a lunungu. Bikunanga muntu yoyo kana yonzika mpe. Bonso una dia mvilu, i yandi mpe una lomba meno. Va ntoto mbangi, ku zulu mbangi, Tata Nzambi a Mpungu kutuwa. Tata Nzambi, Tata ya mazulu, vuluza Kongo dieto mu ngolo zaku. I momo tukulombele mu nkumbu a Mfumu eto Nzambi eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta, ibobo, ibobo. Ita kimbu kimosi. Bika ntemo wa simbi ya kimbuki ya lingumba wiza wafulusa mbela ya lwemete yeto. Bika ntemo wa sila dio vo, bilembo bia dio ka bena diaka lendo mu beto ntu ko. Bika ntemo wa kimbuki watutanina mu kati ye ku mbazi, mu ntangu zazole mu fulu dia dio. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta, ibobo, ibobo. Mbila. Wanga mbila, Ne Mpungu e, wanga. Bika ntemo wa ngindu za Tata Nzambi a Mpungu wakulumuka mu nsi zazo za Kongo, ye fulusa ntu mia bana bandi babo. Bika zola kwa ntima Tata Nzambi a Mpungu wakulumuka mu inza ya Mfumu eto, ye fulusa ntima ya bana ba bantu mu nza. Bika tutantu twa Tata Nzambi a Mpungu twafulusa nsi zazo za Kongo, ye twadisa luzolo lwabo mu mamo. Bika tutantu twa zola ye ntemo twasanduka mu kanda dia bantu, ye yubisana va ngolo za mbi mu nza. Bika zola, ngangu ye lendo yalungisa tutantu twa Tata Nzambi a Mpungu va ntoto. Tata Nzambi utumwene, Ne Mwanda Kongo na budimbu, kubele bakulu, kubele bantu. Nsongo na nsongo zimeni betana, Ne Mpungu e, wanga. Ingeta, ibobo, ibobo. Teno yenge. Nzitusu kwa batata bampungu tulendo, tusisidi yenge mu nkumbu za batata bampungu tulendo, batata lusala mu yenge. Yenge. Nzitusu kwa batata bampungu tulendo, tusisidi yenge mu nkumbu za batata bampungu tulendo, batata lusala mu yenge. Yenge. Nzitusu kwa batata bampungu tulendo, tusisidi yenge mu nkumbu za batata bampungu tulendo, batata lusala mu yenge. Yenge. Babo, telama. Babo. Bungi bana mongo zeti telama. Mos, sol, tato. Bungi bana mongo zeti telama. Sabuka mu mvita, kundi ndololo, wiza kwa tulendo, sikimisa Kongo, nsilulu zalungana. Makesa. Makesa, maonso. tweti.